Bien, lo que nos toca ahora ver en este caso es el movimiento del barroco. ¿Ya? Vamos a ver, empezamos con su definición y luego con las dos escuelas literarias del barroco, además de principales exponentes. Como definición podemos decir que es un movimiento artístico que abarcó todos los géneros literarios y se extendió por muchos países de Europa durante más de un siglo. El ideal de equilibrio y serenidad típico del Renacimiento fue sustituido por un afán de impresionar y conmover mediante un lenguaje erizado de dificultades, pero lleno de recóndita y extraordinaria belleza. Se desarrolla en el siglo XVII. El barroco coincide con la decadencia política y militar de España, como por ejemplo la pérdida de Italia y los Países Bajos. Entre las características que podemos rescatar de la poesía barroca están un lenguaje artificioso. La vida se asume como el valor estético absoluto. Se redescubren el romance y las canciones populares. Mundanidad, aún en lo religioso. Actitud de desengaño y evasión. Como les decía, en esta etapa surgen dos escuelas del barroco literario. La primera es la escuela culterana, que busca formar nuevas poéticas, uso de cultismos, presencia de elementos renacentistas, como recientemente están saliendo de un movimiento renacentista, entonces todavía o sea, no es no es singular de que tengan en ese caso ciertos elementos renacentistas. Temas pastoriles, el amor gozoso y doliente y la crítica social. Referencia mitológica rebuscada, sigue la tendencia del esteticismo. Uno de los autores más importantes de esta época es Luis de Góngora y Argote, llamado también el Ángel de las Tinieblas. Él nació en Córdoba en 1561, hijo de Francisco de Argote y de Leonor Góngora. Pertenece a una familia importante. Fue enviado a estudiar en Salamanca. Se acentuó en la poesía. Fue amparado por Felipe III. Muere de una enfermedad en mayo de 1627. Características. Dividió sus poesías en menores y mayores. Elaboró una poesía adornada. Presentó abundantes imágenes y metáforas. Cultivó la poesía difícil de entender. Su poesía es muy sugerente y hace uso de símbolos. Entre las obras más importantes de Luis de Góngora y Argote tenemos la fábula de Polifemo y Galatea, Soledades, Canción a la toma de la leche, Panegírico al duque de Lerma y Ándeme yo caliente. En el caso de Soledades, por ejemplo, al inicio, Góngora redactó su obra en 4 partes, pero solo culminó la primera, Soledad de los Campos. Quedó inconclusa la segunda, Soledad de las Riberas. De las dos restantes solo se han encontrado fragmentos. Luego tenemos la escuela conceptista. Eh, a diferencia de la culterana, usa el juego de palabras. Utiliza alegorías, antítesis, comparaciones y contrastes. Utiliza una lengua más llana que la culterana, pero no deja ser de difícil entendimiento. Pone énfasis en el fondo. Al momento de construir las palabras, prima su significado. Uno de los autores más importantes es, por ejemplo, Francisco de Quevedo y Villegas, denominado el Juvenal español. Nació en Madrid el 17 de octubre de 1580. Sus padres fueron acomodados a la corte española. Pasó 4 años encerrado en San Marcos de León. En 1644 fue liberado y muere al año siguiente en Villanueva de los Infantes un 8 de octubre. Características de la obra de Francisco de Quevedo y Villegas, por ejemplo, la intención satírica, ¿no? Con un propósito moralizador.
Satiriza los defectos físicos y morales. Utiliza la frase corta, abunda en los antítesis y la hipérbole. Cantó a la honda pasión del amor. Nos deja entrever en sus poemas su sentir patriótico. Obras de Francisco Quevedo, de Quevedo Villegas, está El Parnaso Español, Érase un hombre a una nariz pegado, Poderoso caballero don Dinero, Política de Dios, Gobierno de Cristo y Tiranía de Satanás. La vida del buscón don Pablos, ¿no? Entonces vamos a ver un pequeño fragmento, por ejemplo, de, en este caso, Érase un hombre a una nariz pegado, ¿ok? Érase un hombre a una nariz pegado. Érase una nariz superlativa. Érase una nariz sayón y escriba. Érase un pez espada muy barbado. Era un reloj de sol mal encarado. Érase una alquitara pensativa. Érase un elefante boca arriba. Era Ovidio Nazón más naridado. Érase el espolón de una galera. Érase una pirámide de Egipto. Las 12 tribus de narices eran. Érase un marxismo infinito. Muchísima nariz. Nariz tan fiera que en la cara de Anás fuera delito. Ya, entonces, por ejemplo, en este caso, Francisco de Quevedo Villegas, ¿no? Satiriza, o sea, él se burla de los defectos físicos, ¿no? Aquí, por ejemplo, ha quedado bien claro, ¿no? Cómo le da y le da y le da y le da y le da, ¿no? A la nariz, ¿no? Entonces, en este caso, por ejemplo, satiriza mucho los efectos físicos, ¿no? También escribe sátiras, pero con intenciones moralizadoras, como hemos mencionado. En este caso, como también, o sea, hay ciertos elementos del medievalismo que también no dejan de, o todo eso se mantiene, ¿no? Como por ejemplo el sentir patriótico, ¿no? El nacionalismo. En el caso de Congo, o sea, si vamos a ver algunas diferencias, por ejemplo, en el caso de la escuela cosetiza, ya es una lengua más llana, no tan rebuscada. Pero en el caso de Congo y Argote sí es porque le gusta jugar mucho con los símbolos, ¿correcto? Busca en este caso la exaltación de alguna manera de las palabras. Entonces, busca ahorrar lo más posible, ¿ok? Para, por ejemplo, para los conceptistas del barroco, lo importante era el fondo, o sea, el mensaje y no las palabras. Los culteranos no, buscaban más la estética, la belleza, ¿no? Y, y es un movimiento que, de alguna manera, no solamente es propio de la literatura, también se da en otras artes. Por ejemplo, en Lima tenemos iglesias antiguas de estilo barroco, o sea, que son demasiado adornadas. Eh, Cuando ustedes vean la construcción de una iglesia, y ven demasiados adornos, demasiadas figuras, es probable que sea en este caso una construcción de estilo barroco. Ujú. ¿Ok? Porque en este caso eran como les decía, ella de alguna manera privilegiaba mucho la forma, ¿no? En el caso, por ejemplo, de los pintores barrocos, había una técnica que se llamaba horror al vacío, que era que no podía haber espacios en blancos en la obra. Entonces ellos llenaban todo el lienzo, toda la obra, ¿no? Era muy rebuscado, o sea, era abundante en expresión. Intentaban no dejar nada de espacio en blanco. Entonces, eso era el barroco en sí. ¿Ok? Entonces, de un movimiento renacentista que era más dedicado a la pasividad, a lo bucólico, a la tranquilidad, ¿no? Cambia a un movimiento que además buscaba otras formas, buscaba en este caso impresionar. Se dice mucho que el barroco es un mundo impresionista, ¿no? Porque en este caso ah, se enfoca más en las formas.
y no tanto en este caso en el fondo. Diferente a la, por ejemplo, a la escuela conceptista, ¿no? O sea, es cuando ya pasa, o sea, una escuela de tiene una expresión, pero en este caso no es del gusto de todos, entonces ya otra escuela tiene otra tendencia, ¿no? O sea, donde dice, bueno, que no nos gusta demasiados adornos, entonces lo que hacemos es, en este caso, algo más llano o más sencillo. ¿Okay? Para el día jueves, para este jueves, tenemos igual como todos los jueves, la práctica, ¿ya? Lo que en este caso nos toca para esta semana voy a dejarles para leer, en este caso, la fábula de Polifemo y Galatea, que es una obra de Luis Góngora y Argote. ¿Ok? Son 16 páginas, no es tampoco mucho. ¿Ya? Pero en este caso es una fábula de alguna manera que hay que leerla con detenimiento porque es una obra barroca, ¿ya? Entonces, tener en cuenta de que Góngora va más hacia las formas que el fondo, entonces hay que leer con detenimiento, por ejemplo, lo que él pueda expresarnos, ¿no? Por decir, ¿no? Empieza en este caso el autor, dice, estas que me dictó, rimas sonoras, cultas sí, aunque bucólica talía, o excelso conde, en las purpúreas horas que es rosas la alba y rosicler el día. Ahora que de luz tu niebla doras, escucha al son de la zampoña mía, si ya peinar el viento, fatigar la selva. Templado pula en la maestra mano, el generoso pájaro su pluma, o tan mudo en la alcántara, que en vano aún desmentir el cascabel presuma. Tascando haga el freno de oro cano, del caballo andaluz la ociosa espuma. Gima el lebrel en el cordón de seda, y al cuerno al fin la cítara sucede. ¿Okay? Treguas al ejercicio sean robusto, ocio atento, silencio dulce. En cuanto debajo escuchas de dosel augusto, del músico Jayán el fiero canto. Alterna con las musas hoy el gusto, que si la mía puede ofrecer tanto clarín, y de la farma no segundo, tu nombre oirán los términos del mundo. ¿Ok? Entonces, estas primeras se puede decir, esa introducción, ¿no? Nos habla un poquito en este caso de... ya, ok. Entonces, nos habla en este caso nos introduce en este caso, a lo que va a ser esta obra, ¿no? O sea, todo todo un relato de aventuras, desventuras, ¿no? Del protagonista. Continuamos. Ya, continuamos, dice, ¿no? Donde espumoso el mar siciliano, el pie argenta de plata al Lilibeo, bóveda o de las fraguas de Vulcano, o tumba de los huesos de Tifeo, pálidas señas cenizoso un llano, cuando no del sacrilegio deseo, del duro oficio da. Allí una alta roca mordaza es a una gruta de su boca. Guarnición tosca de este escollo duro, troncos robustos son a cuya greña menos luz debe, menos aire puro. La caverna profunda que a la peña, caliginoso lecho, el seno oscuro, ser de la negra noche, nos lo enseña.
infame turba de nocturnas aves, gimiendo triste y volando graves. De este, pues, formidable de la tierra bostezo, el melancólico vacío. A Polifemo, horror de aquella sierra, bárbara choza es, albergue umbrío, y redil espacioso donde encierra, cuanto las cumbres ásperas cabrío, de los montes esconde. Copia bella, que un silbo junta y un peñasco sello. Un monte era de miembros eminentes, este que, de Neptuno hijo fiero, de un ojo ilustra el orbe de su frente. Émulo casi del mayor lucero, cíclope a quien el pino más valiente bastón le obedecía tan ligero, y al grave peso junco tan delgado, que un día era bastón y otro callado. Negro el cabello, imitador hondoso, de las oscuras aguas del leteo, al viento que lo peina proceloso, vuela sin orden, pende sin aseo. Un torrente es su barra impetuosa, que, adusto hijo de este Pirineo, su pecho inunda, o tarde, o mal, o en vano, surcada aún de los dedos de su mano, ¿no? Está describiendo aquí a Polifemo, ¿no? Su baja, sus rostros, su pecho, sus manos. No la trinacria en sus montañas. Fiera armó de crueldad, calzó de viento, que redima feroz, salve ligera, su piel manchada de colores siempre. Pellico es ya la que en los bosques era, mortal horror al que con paso lento los bueyes a su albergue reducían, pisando la dudosa luz del día. Cercado es, cuando más capaz, más lleno, de la fruta el zurrón, casi abortada, que el tardo otoño deja al blando seno, de la piadosa hierba encomendada, la cerva a quien le da arrugas el heno, la pera a quien le da cuna dorada, la rubia paja y pálida tutora, la niega avara y pródiga la dora. Erizo es el zurrón de la castaña, y entre el membrillo o verde o datilado de la manzana hipócrita, que engaña, a lo pálido no, a lo arrebolado, y de la encina honor de la montaña, que pabellón al cielo florado, el tributo, alimento, aunque grosero, del mejor mundo, del candor primero. Seda y cáñamo, unió, que no deniega, cien cañas, cuyo bárbaro ruido, de más ecos que unió cáñamo y cera, albogues, duramente es repetido, la selva se confunde, el mar se altera, rompe Tritón su caracol torcido, sordo huye el bajel a vela y remo, tal la música es de Polifemo. Ninfa de Doris, hija, la más bella, ahora que vio el reino de la espuma. Galatea es su nombre, y dulce en ella, el terno Venus de su gracia suma. Son una y otra luminosa estrella, lucientes ojos de su blanca pluma. Si roca de cristal no es el Neptuno, pavón de Venus es cisne de Juno. Purpúreas rosas sobre Galatea, la alba entre lirios cándidos de soja. Duda el amor, cuál más de su color sea, o púrpura nevada o nieve roja. De su frente la perla es, Eritrea, emulavana. El ciego Dios se enoja, y condenado su esplendor la deja, pender en oro al nácar de su oreja. Envidia de las ninfas y cuidado de cuantas honra el mar de edades era, pompa del marinero niño alado, que si fanal conduce se venera. Verde el cabello, el pecho no escamado, ronco sí, escucha Glauco la ribera, inducir a pisar la vida ingrata, en carro de cristal, campos de plata. Marino joven, las cerúleas sienes, del más tierno coral ciñe Palermo,
rico de cuantos la agua engendra bienes, del faro odioso al promontorio extremo. Mas en la gracia igual, si en los desdenes, perdonado algo más que Polifemo, de la que aún no le oyó, y calzada plumas, tantas flores hizo como él espumas. ¿No? O sea, hay un encuentro entre Polifemo y en este caso Galatea. ¿No? Galatea es una ninfa. Huye la ninfa bella, o sea, se va a Galatea. Y el marino andante nadador ser bien quisiera, ya que no áspid a su pie divino, dorado pomo a su veloz carrera. Mas, ¿cuál diente mortal, cuál metal fino, la fuga suspender podrá ligera, que el desdén solicita? ¿O cuánto yerra del fin que sigue en agua, corsa en tierra? Sicilia, en cuanto oculta, en cuanto ofrece. Copa es de Baco, huerto de Pomona. Tanto de frutas esta la enriquece, cuanto aquel de racimo la corona. En carro que estival trío parece, a sus campañas seres no perdona, de cuyas siempre fértiles espigas, las provincias de Europa son hormigas. A Pales su viciosa cumbre dene, lo que hace es, y aún más, su vega llana. Pues sí, en la una granos de oro llueve, popos lleva en la otra mil de lana. De cuantos ciegan oro, estilan nieve, o en pipas, guardan la espinidad grana. Bien sea religión, bien amor, sea deidad, aunque sin templo, es Galatea. Sin aras, que el margen donde para, del espumoso mar su pie ligero. Al labrador de sus primicias ara, de sus esquilmos es al ganadero, de la copia a la tierra poco avara, el cuerno vierte al hortelano, entero, sobre la mimbre que tejió prolija. Sí, artificiosa no, su hija honesta. Arde la juventud y los arados, peinan las tierras que surcaron antes, mal conducidos cuando no arrastrados, de tardos bueyes cual su dueño errantes, sin pastor que los silbe, los ganados, los crujidos ignoran resonantes de las ondas, si en vez del pastor pobre el céfiro no silba o cruje el roble. Mudo la noche del campo, el día dormido, de cerro en cerro y sombra en sombra yace. Bala el ganado al mísero valido, nocturno el lobo de la sombra nace. Cébase y fiero dejo humedecido, en sangre de una lo que la otra pase. Revoca amor los silbos o a su dueño, y el silencio del can y siga y el sueño. La fugitiva ninfa, en tanto, donde hurta un laurel su tronco al sol ardiente, tanto jazmines cuanta hierba esconde. La nieve de sus miembros da una fe. Dulce se queja, dulce le responde. Un ruiseñor a otro, y dulcemente al sueño da sus ojos la armonía, por no abrazar con 3 soles el día. Salamandra del sol, vestido de estrellas, latiendo el can del cielo estaba, cuando polvo el cabello, húmedas centellas, sino ardientes aljófares, sudando, llegó Asís y de ambas luces bellas, dulce occidente, viendo al sueño blando, su boca dio, y sus ojos cuanto pudo, al sonoro cristal, al cristal mudo. Era Asís un venablo de Cupido, de un fauno medio hombre, medio fiera. En Simetis, hermosa ninfa ha habido, gloria del mar, honor de su ribera. El bello imán, el ídolo dormido, que a cero sigue, idolatra venera. Rico de cuanto ofrece pobre, rinden las vacas, fomenta robo. El celestial humor recién cuajado que la almendra guardó entre verde y seca. En blanca mimbre se lo puso al lado,
y un copo en verdes juncos de manteca, en breve corcho, pero bien labrado, un rubio hijo de una encina hueca, dulcísimo panal, a cuya cera su néctar vinculó la primavera. Caluroso al arroyo da las manos, y con ellas las ondas a su frente, entre dos mirtos que, de espumacanos, dos verdes garzas son de la corriente, vagas cortinas de volantes vanos. Corrió Favonio lisonjeramente, a la de viento, cuando no sea cama de frescas sombras de menuda grama. La ninfa, pues, la sonora plata, bullir sintió del arroyuelo apenas, cuando a los verdes márgenes ingrata, seguir se hizo de sus azucenas. Huyera, mas tan frío se desata, un temor perezoso por sus venas, que a la precisa fuga, al presto vuelo, grillos de nieve fue, plumas de hielo. Fruta y mimbre halló, leche exprimida, en juncos en corcho más sin dueño. Si bien al dueño debe agradecida, su deidad culta venerado el sueño. A la ausencia 1000 veces ofrecida, este de cortesía no pequeño. Indicio la dejó, aunque estatua helada, más discursiva y menos alterada. No al cíclope atribuye, no, la ofrenda, no a sátiro lascivo, ni a otro feo, morador de las selvas, cuya rienda el sueño aflija que afloró el deseo. El niño Dios entonces de la venda, ostentación religiosa, alto trofeo, quiere que el árbol de su madre sea el desdén hasta allí de Galatea. O sea, de alguna manera, Polifemo intenta, en ese caso, darle, eh, intenta enamorarla, pero ella, obviamente, no le atrae su aspecto. Un Polifemo es un cíclope. Cíclope en este caso es aquel ser de un solo ojo, donde no le atrae, lo de Galatea lo que intenta es huir. Sí, le da, pero ella no quiere nada con él. Entre las ramas del que más se lava, en el arroyo mirto levantado, carcaj de cristal hizo, si no aljaba, su blanco pecho de un arpón dorado. El monstruo de rigor, la fiera brava, mira la ofrenda ya con más cuidado, y aún siente que a su dueño sea devoto. Confuso alcaide más el verde soplo. Llamáralo, aunque muda, mas no sabe, el nombre articular que más querría. Ni lo ha visto, si bien pincel suave, lo ha bosquejado ya en su fantasía. Al pie, no tanto ya del temor grave. Fía su intento y tímida en la umbría. Cama de campo, campo de batalla, fingiendo sueño al cauto garzón hay. El bulto vio y, haciéndolo dormido, librada en un pie todo sobre él pende. Urbana al sueño, bárbara al mentido, retórico silencio que no entiende. No el ave reina, así el fragoso nido. Corona inmóvil, mientras no desciende, con plumas, al milano pollo, que la eminencia abriga de un escollo. Como la ninfa bella compitiendo con el garzón dormido en cortesía, no solo para más el dulce estruendo, de lento arroyo enmudecer querría. A pesar luego de las ramas, viendo colorido el bosquejo que ya había en su imaginación Cupido hecho con el pincel que le clavó en su pecho. De sitio mejorada, atenta mira, en la disposición robusta, aquello que, si por lo suave no la admira, es fuerza que la admire por lo bello. Del casi tramontado sol aspira a los confusos rayos su cabello. Flores su bozo es cuyas colores, como duerme la luz, niegan las flores. En la rústica greña yace oculto el áspid del lintón soprado ameno, antes que del cabello culto, que del peinado jardín culto.
en el lascivo regalado seno. En lo viril desata de su bulto, lo más dulce el amor de su veneno. Bebe lo galatea y da otro paso, por apurarle la ponzoña al vaso. Asís aún más de aquello que dispensa la bruja del sueño vigilante. Alterada, la ninfa esté o suspensa, Argos es siempre atento a su semblante. Lince penetrador de lo que piensa, ciña lo bronce o mure lo diamante. Que en sus paladiones amor ciego, sin romper muros, introduce fuego. El sueño de sus miembros acudido, gallardo el joven la persona ostenta, y al marfil luego de sus pies rendido. El coturno besar dorado intenta, menos ofende el rayo prevenido. Al marinero, menos la tormenta, prevista el turbón. O pronosticada, galatea lo diga, salteada. Más agradable y menos sahareño. Al mancebo levanta venturoso, dulce ya conociéndole y risueña. Pases no al sueño, tregas y al reposo. Lo cóncavo hacía de una peña, a un fresco sitial, dosel umbroso, trepando troncos y abrazando piedras. Sobre una alfombra que imitar en vano, el tiro sus matices, si bien era de cuantas sedas ya hilo gusano, y artífice tejió en la primavera, reclinados al mito más lozano, una y otra lasciva, si ligera, paloma se caló, cuyos gemidos, trompas de amor, alteran sus oídos. El ronco arrullo al joven solicita, mas con desvíos galateas suaves, a su audacia los términos limita, y el aplauso al concepto de las aves, entre las ondas y la fruta imita, así al siempre hay uno en penas graves, que en tanta gloria infiernos son no breve, fugitivo cristal, pomos de nieve. O sea, así es como un cupido. E intenta de alguna manera flechar a Galatea para que pueda enamorarse de Polifemo. No a las palomas concedió Cupido, juntar de sus dos picos los rubíes. Cuando al clavel el joven atrevido, las dos hojas le chupa carmesíes. ¿Cuántas produce Pafo, engendra el nido? Negras violas, blancos alelíes, llueven sobre el que el amor quiere que sea, tálamo de Asís y Galatea. Su aliento humo, sus relinchos fuegos, si bien su freno, espumas, ilustraba las columnas, Etón, que erigió el griego, do el carro de la luz sus ruedas lavas. Cuando de amor el fiero Jayán ciego, la cerviz oprimió una roca brava, que a la playa de escollos no desnuda, linterna es ciega y atalaya muda. ¿Okay? Es una parte que les he leído de esta fábula que compartiré en breve y que deben leerlo para el día de mañana, ¿no? Que es la práctica, ¿ok? Los recomiendo que lo lean varias veces para que puedan, en este caso, tener una idea de su contenido, ¿ok? Chicos, nos vemos mañana con la clase de CTA y con la práctica correctamente. Chao, chao.